Башкортостан социаль йөкләмәләрҙе ваҡытында үтәй. Һаулыҡ һаҡлау өлкәһендә үткән йылда 110 миллиард һум аҡса бүленгән, мәғарифкә 118 миллиард һум тотонолған. Был хаҡта Башкортостан хөкүмәте премьер-министры Андрей Назаров белдерҙе. Ул дәүләт йылышы ҡоролтай депутаттары алдында йыллыҡ эш һөҙөмтәләре менән сығыш яһаны. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Эштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Башкортостан дәүләт йылышы ҡоролтай рәйесе урынбаҫары Тамара Танһыҡ-Ҡужина. Һаумыһығыҙ, Тамара Михайловна. Һаумыһығыҙ. Тамара Михайловна, шулай итеп, иң төп бурыс махсус хәрби операция яугирҙарына ярҙам тип белдерҙе Андрей Назаров һәм маҡсатҡа бүленгән 13 миллиард һум аҡса ул нимәгә тотонола? Ул үткән йылда шулай дип килеп сыҡты бит инде. Унда ике ҙур өлөш махсус хәрби операцияға ҡатнашҡанларға һәм уларҙың ғаиләләренә ярҙамы һәм унан башҡа беҙҙең яңы территориялар бар, уларға ла ярҙам күрһәтелә. Һәм беҙҙең республикала бөтөнләй 43 яҡлау саралары әлеге ваҡытта эшләп килә. Шуның өсөн ошо яҡлау сараларын һаҡларға һәм әлбиттә уларға тағы ла өҫтәлергә тейеш. Сөнки беҙҙең егеттәр улар ҡайталар, күберәк реабилитация һорауҙары, уларға иғтибар бирергә кәрәк. Шуның өсөн әлбиттә ошо йүнәлештә эште апарға һәм беҙ бит инде ҡоролтайҙа законопроекттарҙы ҡарайбыҙ, унан тыш республикала ватан һаҡлаусы беҙҙең фонд эшләп килә. Уның бүлекселәрҙе республика буйынса арттырырға кәрәк. Аныһы ла маҡсат булып тора. Шунан һуң менә ҡайтҡан егеттәрҙе, уларҙы адаптив спортҡа йәлеп итергә кәрәк. Һәм шулай уҡ рекреацион һәм реабилитацияны күрһәтергә. Улар бит инде әлегә лә ваҡытта беҙҙең республиканың санаторийына ял итә торған урындарҙа уларға һәм уларҙың ғаилә ағзаларына ял итергә мөмкинселек бар. Һәм шулай уларҙың ҡайтыуы менән ошондай саралар, улар тағы ла беҙ уларға күберәк иғтибарҙы күрһәтергә тейешбеҙ. Яғни быйыл 2025 йыл республика башлығы тарафынан махсус хәрби операция яугирҙары һәм уларҙың ғаилә ағзаларына ярҙам йылы тип иғлан ителгәйне. Эш дауам итә был йәһәттән. Яңынан яңы ярҙам төрҙәре ҡабул ителә. Эйе, беҙ бит инде ярҙамды әле ҡатнашып йөрөгән яугиргә ла күрһәтергә тейеш. Ҡайтҡан егеттәргә ла күрһәтергә тейеш. Шуның өсөн бюджеттың сығымдары ул йүнәлешкә ул әлбиттә артасаҡ. Камиллаша был йәһәттән беҙҙең эшебеҙ. Бына һаулыҡ һаҡлау өлкәһенә үткән йыл республикала 110 миллиард һум тотонолған. Был суммаға ниндәй эштәр ине? Ул бында беҙҙең табиптарҙың эш хаҡы, бөтөн булған күрһәткән услугалар, төҙөлөш, зур төҙөлөш бара бит инде, ремонтлау эштәре. Шуның өсөн ошо күп кенә ошондай статьялар, улар барыһы ла ошо беҙҙең суммала инә. Ул былай бик күп күренгән һымаҡ та, әммә һаулыҡ һаҡлау өлкәһе ул һәр ваҡыт кешеләргә әһәмиәтле һәм унда күпме аҡса бүлһәң дә һәр ваҡыт әҙ һымаҡ бит инде. Шуның өсөн модернизация һәм ремонтлау эштәре улар баралар. Мына отчетта шул әйтеп үттеләр бит инде. Беҙҙең райондарҙа поликлиникалар асыла, тиҙ төҙөлөш конструкция менән фельдшер пункттарҙы ла астылар, 135. Һәм шулай уҡ 12 хатын-ҡыҙҙарҙың консультациялары булдырырға кәрәк. Һәм ошо фельдшерский пункттар уларҙың киләһе йылдарҙа тағы ла 134 пункт асылырға тейеш. Бөтөнләй республикала минең белеүемсә 2500 ошондай пункттар булырға тейеш.
Мәгариф өлкәһендә инде үзгәрештәр турында әйтерһегез. Әле унда ла шулай планга ярашлы үсеш күзәтеләме? Унда бит инде хәзер бөтенләй мәгариф өлкәһенә карап алһак, федераль программалар буенча без 2003 ел эчендә 143 мәктәпте ремонтлап сыктык һәм хәзерге ошо программага шулай балалар баксалары һәм урта профессиональ белем бирү учреждениялары уларга шундый ук ремонт эшләре планлаштыра. Күптән көтелгән сорашлар. Күптән көтелгән, чөнки бездә балалар баксалары ханы күп һәм 32 колледжлар һәм техникумнар бар бит инде. Шуның өчен безгә ул бик кирәкле саралар һәм ошо киләсе елларда әлеге вакытта менә быелга без 3 колледж башлап китәбез. Унда ятактар да һәм уку йорттары ла, уку биналары булгасында бит инде корамалдар да булырга тиеш заманса. Шуның өчен ошо бүтән булган эшләрдә Өфөлә, Стәрлетамакта һәм Салаватта 3 колледж алабыз һәм бөтенләй 2 ел эчендә ошо колледжлар җитә булырга тиеш. Уларны максат куйган. Уларны модернизировать итеп алырга. Шуның өчен унда бит инде хәзерге балаларның улар ошондый урта профессиональ белем бирү учреждениялар укырга бик кызыкынып йөриләр. Хуңгы хандар буенча 63% безнең 9 класста биткән балалар, улар шунда барга ният менән йөриләр. Шуның өчен әлбәттә улар өчен матур гына шартлар булырга кирәк, чөнки улар тиз арала укып сыгалар. Шулай ук эшче специалистлар, белгечләр булып китәләр һәм улар әлеге вакытта иң кирәк белгечләр һәм тиз генә ошо безнең хезмәт базарында инеп китәләр. Әйткәндә, яңрак кына Дәүләт Думаһының күсмә шулай ук ултырышы булды Башкортстанда, тап ошо урта һөнәри уку йортларының эшмәкәрлегенә кагылгайны. Нинди фикерләр яңгыраны? Нимә дип әйттеләр кунактар? Безнең кунактар улар 2 көн эшләнәләр. Беренче көн Өфөлә булдылар. Уларга нык охшаны. Чөнки сынаптар безнең профессиональ буенча әлеге вакытта 14 колледж ингән һәм ул ханын 19-га тиклем җиткерергә уйлайбыз һәм ошо күрһәткеч буенча без Россиядә тоже алдынгы урыннарда торабыз. Шуның өчен безнең тәҗрибә һәм безнең тәкъдимнәр улар өчен бик әһәмиятле һәм кызык булды. Шуның өчен артабан улар менән без бәйләнештә торабыз. Безнең булган закондар, законопроекттар бергә эшләп, уларны тормышка ашырырга омтылырбыз. Тамара Михайловна, үткән ел Башкортстанда зур сараларның берсе булып үтте. Россия спортчылар төбәге дигән халыкара форум булды һәм әйтә алабызмы, Башкортстан ул спортчылар төбәге дип, чөнки бер мәл дәүләт йылышы курултайның комитет утырышларында бәхәс тә булып алгайны. Ул Башкортстанда 2 миллиондан артык халык физкультура белән шөгыльләнә дигән ханга бәйле ул. Һеҙҙең бына ошо ханга бәйле фекерегеҙҙе белгегә килә. Гомумән спорт әлеге вакытта Башкортстанда нинди кимәлдә? Асылап та шундай бәхәсләшеү булды. Мин спорттың методика буенча улар төрле учрежденияларның хандарын йыйып, шулар бергә әйтеп куялар. Но шулай бер баланы караһак, ул бәлки 3 секцияга түңәрәккә барып йөри бит инде. Бер кеше 3 кеше һымак күренә бит инде. Ул исәпләнә, ул статистика буенча уларның да методика бит инде уже күпме еллар шулай бара бит инде. Но безнең дә һораулар барлыкка килә. Шуның өчен бер ниндидер уртак фикергә барып җитербез дип уйлыйм. Чөнки әлбәттә монда менә нинди яктан караһа, анда төрле 2 яктан да дөрестлеге бар дип әйтергә була. Димәк, шулай да Башкортстан спортчылар төбәге дип әйтә алабыз.
бик матур спорт сооруженияларды төзеп бетеп барабыз бит инде. Шуның өчен ошонда кунактарды сакырып, зур ярыштарды, зур сараларды үткәрергә оят түгел. Шуның өчен әлбәттә ошондай төзелеш кирәк булган. Чөнки ул безнең Өфөнең, республиканың гүзәллеген күрһәтә. Шуның өчен әлбәттә менә әйтергә кирәк. Без төзеп куйдык, но менә спорт һөҙөмтәләре нәтиклем бында бик араһы зур. Чөнки балалар яңа килә башлайҙар. Улар унда бит инде бер 5-6 ел үтергә кирәк. Улар шөгыльләнеп алып, шунан гына һөҙөмтәләр күренә башлана. Шуның өчен үзебезнең яктан без шарттарды булдырабыз. Шуның өчен балаларның да нык казаныштары булыр дип ышанам. Был инде төрле күрһәткечләргә бәйле шулай. Балаларның талантына ала, тренерлар эшмәкәрлегенә һәм башкаһына, әмма без яхшыга ышанайык. Тамара Михайловна, бына ошондай төрле социаль йөкләмәләрне үтәү өчен Башкортостанга ниндәй үсеш мөһим? Без бит инде бер яктан социаль йөкмәләрне үтәргә тиешбез. Шулай ук икътисадка һәр вакыт ынтылыш һәм ынтылыш бирергә кирәк. Шуның өчен бында бюджет булдырганда һәр вакыт баланс табырга кирәк. Чөнки ул яктан да, кеше яктан да, гражданнар өчен уларның талаптары да үтәргә кирәк. Уларны һәр вакыт онытмаска кирәк. Шулай ук менә эшкуарлык ямәгатьчелегенә ла шулай ук ярдәм күрсәтергә кирәк. Чөнки улар безнең икътисадның киләчәге дип әйтәйек. Һәм әйтәләр бит, инвестиция ул икътисадның каны. Шуның өчен инвестицияны ялеп итер өчен без үзебезнең ошо юнәлештә эшләгәнебезне күрсәтергә тиешбез. Ул без бында булган бизнеска һәм килә торган башка субъекттардан, бәлки чит илләрдән дә килә торган предпринимательләргә күрсәтергә тиешбез. Шуның өчен ошондый балансты табып, бизнес сообществога ла шарттарды булдырып, аныгы бик әһәмиятле һәм мөһим, һәм уның да теге балаларны әйтеп киттек бит инде бер 5-6 елдан бит инде һөҙөмтәләрен күрербез. Бында ла ошондый срок тора ул. Рәхмәт сезгә әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Дәүләт Йылышы Корылтай рәисе урынбасары Тамара Танһыҡужина менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.